Alas 8 umapoon. Mapuon pa bibigyan ni 8:30 a.m. Taba ba so nagkadarangog ko na mga pangaran na iyoan yaraon dyan sa aktibidad ngunya na aga? Para Opo, sa induction DPN. ni Mayor, ni Governor-elect Noel Rosal? Roger on the Oh. Henry. Ako ba dyan nagsurumpa na kan sarong aldaw? Kan 26. Oh, okay. Di, sige. Ayan na report ma-cover kita kayan sa taot. Karen Ala, SCTV News. Salamat Karen. Good morning kay Busing Leonito Gaviria. Maray na aga tabi kay Pading Ray Romero. Sabi niya, look around you and inside you see and feel the sign you need today. It is the sign of God's presence of hope, peace, and love for you. Happy and blessed Saturday everyone. Salamat Padi. I love you. Welcome back. Thank you Padi. Pading Ray Romero. Maray na aga tabi sa imo. At saka good morning kay amigong Gerald Aranya or over the world. Happy birthday po kay Gerald Samson Evangelista. Digdi po sa LA Drive, Gugon, Legazpi City. Good morning amigong Jerry. Mabuhay ka tabi. Mabuhay ka. Sige. Dubang kita kay Al Armario. Sa dagdag pong report, hali po dyan, mga tugang sa luwas. Ngunya pong aldawnin Sabado. Sige. Sa nasa linya, tabi John. Al Armario, nasa linya. Good morning, Paringal. Kamin. Thank you so much, Padi. Good morning. Good morning mga kuya, asin mga ate sa Prex. Ingat sa biyahe. Prex Congress ko niyan, Padi, dyan sa Ligao. Sa informasyon, peace and order, nasaro sa mga natawan na tensyon. Daan administrasyon ni Alcalde Attorney Pido Garbin Jr. asin masalidang administrasyon incoming Mayor Isiam Ismail, yan man ang priority. Sa report sa bayan ni Mayor Garbin kasuhapon, taro sa dakulang accomplishment ang pagtaon in mga rescue vehicle sa mga barangay sa Paagiman, Canaco Bicol, na makakatabang ini sa pagpatrolya sa mga barangay Tanod asin mga barangay officials na mariparo pirmi ang palipot kan sa indang barangay. Dakulang tabang man sinda sa PNP na mabantayan ang kabilugan na Pasorden kan syudad. Base sa official record kan PNP Legazpi, nagdate mananggad ang kriminalidad kan mga tumalikod na aldaw at bulan sa liderato man ni COP o Chief of Police Villanueva. Bagay na na-apresyar ini kan alkalde. Kaya sa malaog na administrasyon ni Mayor-elect Isiam Ismail on sa Lunes, Hunyo 30, taroan Pasorden sa iya man na priority. Yan ang informasyon. Bigli sa lawas, Anar Mario, DCGB. Thank you, Paringal, sa dagdag na report. Mientras tanto, Angel. Good morning, Angel. Anong latest? Go ahead. Yes, good morning, Caderol VP Henry. Welcome back sa Legazpi. Salamat ka, Angel. Gari malay ng dating gari. Gari pa sa kuya, VP. Gari mga taga... Gari malay ng dating. Gari kasamang... Gari totoo. Anyways, VP Henry. Sige. Good morning po, Graray. Good morning sa tuyang mga paraan tabay sa mga dagdag tapang bareta. Nasa 27 pang mga barangay sa probinsya kan Albay ang mantinidong may impluensya min illegal na droga o kaibangan sa kategoryang drug-affected barangay sigun sa Philippine Drug Enforcement Agency Albay. Ini ang datos na ipighiras ni Pidea Albay, Provincial Officer, Intelligence Agent 3, Noe Brigel, kung sa hali sa 27 barangay na ini, 10 ang hali sa Ligao City, 7 sa Tabaco, 5 sa Ginobatan, 2 ang Piduran at Sinraporapo, at saro naman sa Santo Domingo, Albay. Sa kabilugan VP Henry na 720 na barangay sa Albay, 625 digdi ang affected barangay asin sa presente, 598 na ang naideklarar asin na ihawas
sa influensya kan illegal na droga. Ang pinakalitas digdi na nadeklara na drug cleared basado naman sa deliberasyon ka na Regional Oversight Committee, iyo ang Barangay Marroy, Candaraga, Barangay Sagmanabacan, Uwas, asin San Lorenzo, Tabaco City. Sinabi niya PO Noe Brigel, padagusan sa indang kampanya kontra sa illegal na droga sa probinsya, alagad hinagad din daan tabang kanong opisyales kan barangay asin ana komunidad tangani nga marealisar ini. Yan po, VP Henry, ang mga natatang informasyon halis sa luwas sa Angel Mastraza, Disid Chubili. Salamat, Angel, sa report. Hali dyan sa luwas. Yan. 5:33 na. Mga tugang in the morning. Oy, good morning, tabi sa mga taga Legazpi City Public. Nawala yung ko. Madali lang. Good na putol. Sige, totoo na po yung mga greetings ha. Buda tabi sa iba pa na mga informasyon. Ngunyan, tabi na pag-aaga. Digdi po sa inyong programang Morning Hero. Director Mardy La Cruz, maramong tanaw mga tugang ang latest o gari sumilin siya so kalangitan duman sa Israel, Buda, Iran. Ano yun, ano? Sumilin siya, nagkaigwa ki ceasefire, ali? Pero ilingon tanaw, Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Gari sa likod kan yun, magkakaigwa tabi ki rollback. Yan, alam na. Paring Mar, good morning. Anong latest? Go ahead. Good morning, BP. Dahil sa kansyaw ni Supreme Leader kaniran, Oh. na dahil man ngaya nagulpi, So, kaninda? dahil man ngaya naapiktaran, Oho. di ko konsiderar ni Trump. US President Donald Trump na bumpon ginawa yan. Iran. Daw na ngayon. Perdón, ito yung tanong grarahay. Alright, and the numero ka mga Pinoy na nawaran ng istaran sa Israel, uminabot sa 140. Mhm. 200 o kaya 2026 national budget, maabot sa kantidad na sobra 6 trillion pesos. Mhm. DTI, biglinaw na warang aumento sa presyo ka mga dilatang sardinas. Mhm. Mantang nagkapirang kumpanya ng petrolyo, ipinautob na ang kagadan kan Department of Energy Na? na magtaonin diskwento Mhm. sa mga PUV as in TNVS. Ayos man. Pwesto ka nagkapirang opisyal ng gobyerno, nakabitay tamang ginaray, mantang big time rollback, nauman sa primerong simana kan Hulyo. Oho. Ayos Napano Kunya, yan? Napano? dahil sa 65, O kaya daw. nabawasan sa pressure sa supply. Ayun, kaya daw. Oho. Kaya sa mga kababayan pwede nang kayo na magkarga. Iyo. Sa sayang man. Sayang man. Oho. Ang projection, iyo ang 1.40 Ay, wow. piso sa good 1.40 Oho. ang rollback sa kada litro ng gasolina. Okay. Oho. Sa diesel, duro na kula. Pera. 1.60 sa good 2 Gs kada litro. Pero di man hanggang 2 Gs. Oo. Pero kung di man inabot so presyo kan sarong semana na in-increase ano? Day, lamang mangyari ito? Oo. Arag man kan bagaan trend. Okay. Bantang 2 pesos hanggang Sa Monday, sa Tuesday. Tuesday. Yes. Basta Okay. ang final na announcement kayo ni, kumpira talaga sa Lunes. Sa na Lunes. 8. Ayan. Oho. Ang kerosene, mabawas man down in 2 pesos, sangkot 2.20 kada litro. Mhm. Alright, sa kapangad density, kunyan po na aldaw, 150 milyon na fuel subsidy. No. Isa taga makan DA para sa mga paraumasin para sira. Ay, ayos. Good. Oho. VP Sara Duterte nagsumitur na kan counter affidavit sa ombudsman, may kinaraman sa confidential fund. Oho. Australia, habo akoon si dating Presidente Duterte, Na? kaso tugutan kan ICC Na? ang sa iyang interim release. Natamanta. Pero ang sabi, Dumanda ako ta. Dumanda ang plano. ang sabi, may pinaluwas na na abiso sa Australia na dahil. Pero sabi mo ni Sara Duterte, kaya pa nga kami nag-apply duman. Kaya nga ni. Pero ang sabi duman sa informasyon kan Australia, Oo. na nagduman si VP Sara, dahil siya na nagkauron sa Minister of Foreign Affairs. Ay, nagduman man ang ganyan, di ba? Oo. Oh, nagduman. Pero di man gayon na
Ayo, ba daw gud formal na ororon? Di man nga inang kaoron niya. Oh, oh. Kaya, ay, di man nga pinagagad ka. Iyo baga. Tapos may nagdosong saro na pati ang Belgium, sinayumahan man. O nya, bako kwan? Bako ano por kay niyo? Pero denied kan. Dahil pa man penalmenting kwan so Sabi ICC. yan, madesisyon kan sa ICC. Nya. Pero kung sa maduman, kung sila makup-kup sa iyo, taday man sa pwedeng magrayo. Oh, sino siya baga? Pwede man nasabihan, pwede kasi nang sa buhay maglakaw-lakaw. Dahil Lahi. siya pwede magrayo. Tapos ang dapat magkup-kup sa iya, member ka na ICC. Nya, no. Mhm. Okay, House Speaker Romualdez, supportado ang pagbukas kan bike ang budget deliberation sa publiko. Mhm. Iinggan niya ng publiko na magiling, tapos mag-cover sa media. Oh. Dapat Mas gayon. maray nga ni ngaya online, tangani ngayang naka-livestream, tangani ngayang mailing kang publiko na nakikita pagkatado. Oho. Alright, pala si Malacanang nagdistansya sa hirit kang Palestine. Ano yan pare? Ano yan? So, convention niya sa Israel na magpundo na, kaya na pagpara tiraon ang Gaza. Oh, Sabi ng palasyo, ngaya, wala na ka ng Department of Foreign Affairs. Kita baga, midbid baga kita na alay mang kangkwan kan Israel, amigo. Oo. Di ba? Yan. So, yung meeting, Ayun. ang mga, ano yan, Senado, Oho. planong maglipat sa bagong building 2027 na. Okay. Alright, so yan ang mga headlines na pagkagat ito yung Kampiway Enterprises sa Napos na Mr. and Mrs. Raul at Marisa Calyo. Yan, Tauro Catholic of the City na sa radyo. Kampiway siya. Sa po sabong konektado sa mga pag-ilayin sa news page. Ito po si Marlena. Good morning. Thank you, Newspaper Marimar. front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Good morning, Marimar. Salamat na maray. Sa latest na yan na mga pangyari. Oh, may rollback na. Ako makarga ako sa kwan na. Tagari mananggad. Sayang man, makarga ko dyan sa kwan na. Sa Martes na. Tagari sayang man mananggad. Sayang man mananggad kan kwan. Kan sa imong gagamiton dyan. Makadro diskwento lamang. Malay mo 2 pesos, di ba? Malay mo 2. Makatipid-tipid lamang, di ba? Alright, sige, pigapodan ta mga tugang ang pag-asa para po sa latest na forecast. Ngunyan pungal daw, nin Sabado, petsa 28 na, tabi o di. Magayuron itong programa na nadangog ko, ano? Yes, good morning, Sir Henry. Good morning, tabi amigong Melvin. On the air ka sa tuyang programa. Ano tabi ang latest forecast? Ngunyan na daw. Diyos marhay na pagkal daw po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DCGB. Kasing sa gabos na taga-pakinig, kasing taga-subaybay kan DCGB. Sa nga na petsa, Hunyo 28, 2025, saldo nin Sabado nin pagkaaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Southwest monsoon o paros kang habagat ang nagka-apekto sa Kabisayaan, sa Kamindanawan, sa Central Luzon, sa Southern Luzon at sa Sulnopang parte kang Northern Luzon. Mantang ligdis sa Kabikulan, magiging bahagya mapanganuron sa kung mapanganuron na kalangitan na may mga pulo-pulo mga pag-uran o pagkikilat, pagdaguljol. Dulot kang paros kang habagat. Ang paros ay maluya sa kod moderato na hali sa sulnupan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabikulan magiging banayad sagkod sa moderato ang pagkukol. Tinatayang agwat ning temperatura pigil umang poon 25 sagkod 32 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay nagsirang kasubagong alas 5:21 ning pagkaaga. Asin masulnop at yan alas 6:15 ning pagkahapon. Standard time, alas 5:42 ning pagkaaga. Ini si Melvin Almoela, reporting live halidigdi sa DOST, Pag-asa, Ligas. Mauran mo yan, migo. Ngayon aldaw. Bako man po, Sir Henry, Mainit. ano lang kita. Medyo okay lang po, Oo. pero bako man na mauran po. Ay, very good. Sige, migo. Salamat. Mabuhay ang pag-asa. Salamat po, Sir Henry, mabuhay and God bless po. Sige, thank you. Mga tugang, iyan po ang latest na kamugtakan kang panahon. Digdi po sa inyong programang Morning Hirit. O, i-text na po. I-text na po sa mga birthday greetings. Papasadahan ta na iyong tabi. Ngunyan po nga daw. Good morning, Tabi Henry M. Sabi kan texter ta.
nata ini ta iban mga naglaog mo niya ng mga ay sukasuhapon ini na mga reaction sa pakigreet po. Happy 20th birthday kay aki ko na si Carla Isabel Ariola. Yeah. Carla Isabel Ariola. Happy birthday. Good morning, amigo. Bigo, good morning. Yes, sir. Good morning. Congratulations, Giraray. Ay, salamat, bossing. Ano, Migo, kumusta to sa Adriatico Arms? The best, amigo. Magayunon pala naman. Pagluwas mo pagluwas kang mga buwan ng alas 7 ang banggi. Alas 6 pa sa naman drodiklum na. Kadakol ka nagralayog-layog na sa lampate. Migo. Lalo na duman sa may ano kadidig sa may Malate Church. Sa Oo. Circle. Doon ako nakadakop kinagkaperang sa lampate. Bako golden pa rin. So, ano kung si Senteg sa Dirikayan. Yun na, na-discovery ko natin, nagapot-hapot ako. Yung mananggad palan, tama ka? Tama ka mananggad palan? Reliable nung baga. Tama ka, reliable ang source mo, tama ka. Alam niya ko lang, kanso nagapot ka sa kukan sa rongalo, inapot ko naman, yung mananggad palan? Yung mananggad palan? Ano yun? Ito? Oo, yung mananggad palan. Sarong famous restaurant naman. Iyo, oo, iyo, Okay, library. Nangod to kami duman? Tapos may wara ni bagay duman sa may Pan Pacific. Yes. Buda may park duman sa inutan. Siguro Province. So, Sheraton Hotel. Yan, Nanggad, Sheraton. Gari Old Manila ito, migo, ano? Old Manila. Adi? Manila, ang ano ito, mga Malate. sa panahon baga kan Castilla, ano talaga yan? Yan ang parang central business district Manila. Yan, Kung man lang, araw-araw, 10 minutes lang sa Grab, hali duman sa hotel, pasiring sa Aliw Theater. Ano ni yun? Tigala ko nga na mo yan. Atas pag-uli mi nga ni pagkabanggis pagkatapos ka ng awarding, gari gusto mi maglakaw, wala nakakuang kami, nakabiste. Sabi ka mga gara, nakabiste ako. Wala ni sa Aliw Theater. Aran niyon palang panay, pagtiko mo yun, ha? Aran niyon. Pag luman sa may Philippine Navy headquarters. Pag luman sir. Yes. Okay. Sige. Salamat, Migo. Aboy. Salamat, Ton. Alright, sige. Mga tugang sandali lang. Mayroon pa bang may birthday ko niyan? Happy birthday. Good morning kay Jonas Rosal. Good morning, Tabi Henry M. Congratulations. Laman ka ng Facebook, the best broadcaster of the year, Philip of the Philippines, Kadoroy. Sino po si Kadoroy? Ay, inisplikan ang... ano? Sorry? Ay, parang ko yun sa auto. Madali yun. Yun sa auto, madali na ka mo yan? O, bukas na, Emmanuel mo sana. Ayan, susunod ka na auto ko. Maringan ito na narako mo yan. Susunod mo naman sa may driver seat. Tapos sila mo giraray. Garo yaw sa tao. Maringan yun, narako mo yan. Malinigawan ko kaya na ako. Pagkaabot ko kaso banggi, diretso ko nang binugtag sa auto. Kaya daw, kay puwan man ang ganun. Ay nako, sige po, salamat. Alright, dito tayo. Mga tugang sa morning hirit sa DCGB. Aram na nindo mga tugang konsisay ang first Filipino air combat hero. Ikaw naman palang kang panahon. Ikaw naman palang kang panahon buda, panahon na ito, ikaw na kita palang aeroplano man adi. Para sa Philippine Air Force. Ikaw naman palang kita kaya 19 kang uminaging Hunyo 21, 1915. June 21, 1915. Saro po mga tugang na Cesar Fernando Maria Tienco Basa na ipinangaki sa Isabela Negros Occidental. Saro po siya sa first Filipino fighter pilots sa Philippine Army Air Corps. Asin po mga tugang siya, miyembro kan Philippine Air Force, forerunner siya kan Philippine Air Force.
Wala na palang kita kayo aeroplano man po siya, mga tugang in chemistry sa Ateneo de Manila University. As in, mga tugang, sarap po siyang matibay na basketball player. Uyug-uyugon mo niya. As in po, swimmer. Oh, matibay pala. Kanamanaging December 12, 1941, kan nagkaigwa kay Japanese air raid, si Basa nag-join mga tugang sa nagsabay sa dogfight with only 15 minutes of fuel left. Uyog-uyugon mo yan. Suminabay siya mga tugang sa yan, ang pagsasabing dogfight, yan sulabanan kan mga eroplano sa taas. Sa area na nagbabaradilan nandyan sa area sa mga eroplano, may mga daraiyan na mga machine gun kayo, basta nagbabaradilan nandyan, pag tinawa ng eroplano mo, rimatika, mabagsak yan. Asin po mga, kaya sulaban na ito gari unmatched nga sulaban. Kaya dahilan duman mga tugang sa siring na bagay, nakwan siya, saro siya mga tugang sa mga saro po siya sa mga nagadan duman. Nalugadan pala, sorry. Saro siya sa mga nalugadan, mga tugang habang pabalik siya, pabalik siya mga tugang pabalik siya, as in siya ang first Filipino fighter pilot na casualty mga tugang kan World War II. Ay, pangyayari. Siya po mga tugang tinawanan silver medal. Yan. Inawanan po siya silver he was posthumously awarded a silver medal. Yan. Kaya palan igwa ki Basa Air Base, yun pala na yan history adi. Kaya pala igwa mga tugang gipig-apod na Basa Air Base. Yan. Cesar Basa Air Base sa Pampanga, mga tugang was named in his honor. Yan. Kaya pala adi. Kaya descend ka naman kaya sa Basa Air Base. Yan. Kaya pala adi. Ipinangaran mga tugang sa first Filipino first Filipino fighter pilot na nakipaglaban sa panahon mga tugang kan Japanese War. Yun pala na yan. Adi, kaya pala manangadang Basa Air Base. Yan, ha? Yan pa mga dagdag na karaman sa morning hirit. Pinadras ako ni Ka-Joker ito. Napaningit sa morning hirit. Dili po sa tuya na programa. Thank you, Tabi. Ka-Joker. Yan. Yan agad ang arapudan tadi. Rungi kasama. Good morning. Sabi ni Noel, sana iyan ang pagkaburugkos kan opisyal tadigdi sa Albay. First time ata sa Albay na arog kan ang mangyayaring oath-taking ceremony. Maski so iba nagsumpa na God bless all local official. Aram mo magayon tong dangog kong bareta ni Karen, na ma-welcome remark si Vice Governor elect. Si nagsumpa na siya si Vice Governor Didayco. Magayon ito. Dadangog ko sa apelyido ni Mayor Salceda, Congressman Salceda, apelyidong Salceda. Magayon ito tabi na mga buda sa iba pa ang mga board members. Kaya taon ilingon ta mga tugang ang sitwasyon tabi dyan sa Albay Astrodome. Hello, Manong Rick. Migo, welcome back. Ay, salamat Migo. Iyo. Si Palan Migo ang Dean of Filipino Journalists. Ito nga ni si Kwan, si Cadoroy Chodoro Valencia. Matibay talaga. Inadalan ko na tawa supog. Singan si Cadoroy. Inadalan ko na Migo. Matindi pati ang mo pagbalik mo, may okasyon sa Astrodome. Yung actually, kasapon pa ko sa okasyon sa Legazpi Convention Center. O garing, nagapon kami, banggi na o garing. Sige, salamat.
Salamat. Alright. Nakaabot nga rin kami kasabang gikuan na ano nito, pasado alas 6 na eh. Mag-alas 6 na nin Banggi. Kay bapo ko si Bossing Glenn Barcelona. Nakasakay mi kaso hapon so Associate Justice na iyo po ang mapasumpa mga tugang kay Governor Noel Rosal. Buda so, iba pa na mga elected officials, mga tugang sa probinsya kan Albay. Yan, nakasabay mi duman sa eroplanong ito. Garong niya bidbid, garong niya kung ko na sa TV ini. Iyo mananggan, iyo mananggan, nailing ko manang. Kaya nagkaba mi duman sa BIA. Pagaba mi duman sa BIA Noel Manalo, yung mananggad, siyempre sa nang lalaki, mga tugang, so kaya may tamay nagsarabat naman. Pero nga niya ako, bidbid, pinambidbid nga na ako, buda, nagkamurmidbidan man kaming duwa dumaan. Kaya salamaton tabi, kaya sa tuya na bisita. Kaya yung bisita, yun, taon. Pero ang first part pa lang kan Albay Astronom activity, iyo an misa, no? Kasuhapon kaya, mga tugang, nag-cover man kami duman. Nag-cover man kami duman, naka-live kami duman kasuhapon sa duman sa ano ini? Duman tabi sa Legazpi City Convention Center. Yeah, naka-live kami kasuhapon naman. Kaya kung ano ang ginibot na duman, mga tugang na live broadcast buda live Facebook natin kahapon, yung man taban mangyari ngunyan na pagkaaga. Baka lang po nindo yan, mga tugang ta ngani na masabutan ta kung ano po man ang mga mangyari ngunyan, naaldaw dyan po sa Albay Astrodome. Takaswapon, naka-full kita kaswa, naka-full blast kaswapon naman sa tuyang mga pag-iriba sa Legazpi City Convention Center. Hello, amigo! First time baga BP sa history, Na? congressman kang first, second, and third. Magayon ang baga pagdangugon, di ba? Sa likod kan, ano ya, ako gusto ko ang bigong nangyari. Sa likod kang kwan, sa likod kang sitwasyon kan election kan minaging Mayo, magkunyan, yan sila, magayon nun yan. Hindi yan ang the best na pwedeng ikaw makan mga Albayano, di ba? Ayun baga, naperuan ka, no? Magkakasaro. Yes. Kaya ito Oh. garing, just in case. Just in case. Latasun ta kasaro ka na naman. Mapun ka na naman. Bata. Nagmawala ko, BP. Oo. Kaya na sitwasyon. Iyo. Kaya, tantang nga niya, patong ko si Angel duma. So assign naman na lang kung si Sai. Tayo liwan ta kung ano so. Pero yun ito na sa programa, sabi ni Karen. Yun ito na sa programa. Ano? Sisi nagpamit-mit siya mo duman sa Associate Justice. Si Kwan, si Sir Tony Reyes. Tayo nagsabat. Proud si Sir Tony sa imo. Tayo ka man daw national award ni. Pagod ako nga na, kung pigsabat duman. May kapot-kapot na kwan migo, may kapot-kapot na ano ito, so ano ito? So pagsalong baga. Buda, may nagkape ng tao duman. Pagkababa ko sa aeroplano duman sa, ay, kaya ako may masabat tigdio. Ito pala si GPS. Hindi ka sinabi lagi garlan. Pagod na. Ayun na pangyayari. Pati nga ni si Mayor, si former Siyempre, nakulo sa graduation. si former Mayor G, kasarabay mi pala sa aeroplano. Nagkilingan kami, dumana sa airport, pagbabarabaan, may yan pala sa aeroplano si former Mayor G. Rosal. Kaso, ano yan? Parang ba kita? Sa medyo kadakulaan man ng aeroplano, lalo na kung dakulaan nasa kayan mo. Hindi man mariparo. Hindi mariparo. Ay nga niya ako, may nagsarabat sabi ni si Mar. Ngayon, pre. Pagod ako sa lugang kang garlan. Yeah, sunaling ko na itong si Justice naman sa aeroplano. Kung maparami sa namin pinamabot ng araw itong oras, di kami mga paradangog mo, nagdararaki garlan ko ta. Ikaw nga ni kinagharapot ko, di kanya ko, bayan na, taba ka makaistorbo kita sa traffic, traffic na, bayan na nga ko, bayan na nga ko. Sa ako na lang, gari makuraki, ano ito so tubagang bakal baga sa Bagyo, ara mo ito? So pigisalong ba pa may graduation? Yan man ito. Ito mga kanto sa ligaw. Ano nga lang gato? Everlasting? Ako mga burak. Everlasting mga. Wait na. Sige. Bye-bye. Congratulations na to, Yaga Boss. Salamat. Mangyayari.
Yeah, congrats. Magayon pare, magayon. Ito, tag mahiling tal sa Facebook, mahiling tal sa Facebook to na. Tayo live mo yan to ha. Okay? Thank you, Bibo. Sige, Migo. Buhay. Salamat to. Ayun itong Karen. Ulitan daw tabi itong barita mo. Naugmaon ako ka ito. Makaugmaon. Magayon. Sana po araw na yan kayan, ha? Ahin si Karen. Singan ito, so, ang ma-opening, ma-welcome remark, si Karen kaya, dahil ko nakakabat-in pag nag-report na makaskason. Kaskason eh. Doon ko aram kung saan matapos. Ang pag-end niya baga, pare yun. Karen. Naglakaw na si Karen na di. Doon ako, naka-backpack na ito. Naglakaw-lakaw na ito dyan sa luwa. Naka-backpack siya buda, naka-smile baga. So, pag mailing, naka-smile on siya. Pag-imagine ko eh. Okay na ito. Okay. So, magayon talaga ito Doon, mahiling daw kita ki. Karen? Yaon? Si Jumar pala siya. Si Jumar pala siya yaon. Jumar, anong latest dyan? Kumusta? Salamat, VP Henry. Good morning sa mga parantabay. Sa aga, aldaw na Domingo, nakatalaan na ipasa ni Mayor Crisel Agman Luistro ang renda kan lokal na gobyerno kay incoming Mayor Ray Bragais. Ayun. Ini basado sa informasyon na pinaabot kan alkalde sa DCGB News sa pagsasabi na sa agang pasado alas 8, magkakaigwasin din ng seremonyas na aapudunin ng executive briefing and turnover ceremony. Sa seremonyang ini, presente ang mga salida na mga bagong ilidong opisyalis kan lokal na gobyerno sa pahingenot ni incoming Mayor Ray Bragais and incoming Vice Governor Glenda Ong Bonggao. Sa programa, nagigibuhon, susug sa alkalde, magkakaigwa sinda nguna siya ng executive briefing sa mga sitwasyon kan lokal na gobyerno arog kan pagpresentar niya kang State of Local Governance Summary asin sa mga accomplishmento kang LGU Tabaco sa nakalis na tulong taon. Then after kan mga iyan, magkakaigwa naman sindakan turnover kan mga outgoing officials duman sa incoming officials. So igagaw-gaw baga BP Henry an liabe policy of responsibility. Yes. Siyempre pag naigaw-gaw na ini, mapahayag naman can acceptance si incoming Mayor Ray Bragais si incoming Vice Governor Glenda Ong Bonggao at mga Vice Mayor Vice Mayor members. Aga iyang gigibuhon, iyan ang formal turnover talaga. Pagkabanggi, igwa ng symbolic turnover. Yan. So, ano naman ito? So, ngaya magkaraong-kaon, pero may turnover pa man. Yan. Aram mo, Jumar, kayo nung nadangog ko ng baretang yan, makaugmaon, di ba? Ikan-election baga ang kataan mayor ni Mayor Crisel si Attorney Alex Borse, di ba? Roger, di ba man ang grupo kayo ni Mayor Borse as ni Mayor elect Ray Bragais. Pero ilingan ko niyan, magayunon baga na magkaigwasin daki pagtiripon, sararong pagtiripon and si Mayor Crisel ma-turn over kay Mayor Bragais and si Mayor Bragais ma-acceptar mabuda. May mga speeches yan, diyan mo mailing ang nagyanagupon ang unity sa Tabaco Buda sa Primer Distrito Canalbay. Na maski sa arugan, mailing mo sa indang pagkakasararo sa pagpuon kan sa indang trabaho bilang mga local officials. Roger Rodat VP Henry, kinumpirmar naman nga sa DCGB News ni Mayor Crisel Agman na nagkapirang beses na sinda naghuro ni incoming Mayor Ray Bragais. Nakaaging simana nag-portisikol na sa iya si Bragais sa iyang opisina. Then after that naghuro na sinda kan transition ang mga pigsusuwestyon ni Mayor Crisel Agman na pwedeng adaptaron ni incoming Mayor Ray Bragais. Malangani kinumpirmar ni Mayor
Lagman na sa pag-ulay-ulay ninda nakatarampalan mismo si incoming Mayor Rebragay sa iya dakulong palangaya ko tabi iyor na i-inherit na mga magabato na obligasyon. Tadakulong bagang programa si Mayor Crisel Lagman na ongoing. Nakaipuan may pagpadagos. Nakataramda si incoming Mayor Rebragay kay Mayor Crisel na pero may mga magabat, pero kaya tayo na nakulong ngayang obligasyon. Yes, yes. Nagulpiyo na ng bako sa sa ang katuluan ng BPM nakulong na programa ang alkalde kan Tabaco na dapat diretso dapat masustain para ang benepisyo sa taga-Tabaco diretso man. Bakit pero naman natin may mga suggestion ang alkalde digdi kay kay incoming Mayor Ray Bragais na susog sa alkalde noted man da ni Mayor Ray Bragais. So yeah. Dati man kasarabay ini tabi Jumar magkari ba? Ano pa? Dati man na magkari ba ini? Dating magkagrupo sinda. Di ba? Kaya maskin magkaibang partido, magkaibang mga pinagsuportaran kanumi naging eleksyon, mailing mo na sa ngunyang pa sa na bago magpodan sa indang official na bagong trabaho, nagapahiling na pagkasararo sa tuya na mga taga-Tabaco. Roger, tagabos na pagkandidato kay ni board member Ray Bragais. Ngayon siya sa lado kan mga Lagman. Ngunyan man sa Bako, so naglaban na siya na mayor sa kandidato kan Lagman. Yes. Pero sa bilog na political career ni Bragais, kay Riba siya kan grupo ni Lagman. Ayun, Iyo ba? Kaya dahil may kakadiripisila, dahil pati nang nag-iiribanan. Okay. So, yan, BPN rin informasyon. Jomar Bien, DCGW. Salamat, Jomar, sa report. Hali dyan sa luwa. Okay. Magayon yan. Another development dyan. Mga tugang dyan po sa Tabaco City. Dati man na magkairibahan talaga yan. Mga tugang kan mga uminaging alaw. Tabi dyan sa First District Canalbay. Pero mo dyan, ilingan mo. Magkaibang pinagsuportahan yun ng mga partido, mga kandidato, magayon niya na sinyales. Sana po, duro-diretso na yan na igwa mga tugang kan mga araw ka na bagay. Yan po sa Bako sa naman sa Tabaco, kundi magin sa ibang parte kan Albay. Ilingan mo yan sa Astrodome. Si Governor Diday ko, sa mga tugang base naman sa programa na sinabi ni Karen, yung ang ma-welcome remarks. Alright, ang mga bareta, sandali lang, ang mga bareta, mga tugang masulod na, makalipas lang kan mga patalastas. Radyo Malagong Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, Pirming Nanginginutan, always number one, DCGB 729 kHz, Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Always number one, always DCGB, alas 6:06 ninaga. GB News Express, mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express, mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang silong tagapagbareta. Headlines, mga tugang kan mga bareta sa lado lokal, ulat sa bayan. Ni Legazpi City Mayor Alfredo Garvin Jr. ginibo kasuhapon. Ipinaluwas na abiso manungod sa pag-aktibar sa giraray kan COVID-19 protocol sa BRHMC. Ipinaliwanag kan infectious disease specialist sa lado nasyonal, 226 na national budget, maabot sa kantidad na 6 trillion pesos. Big time rollback, lauman sa primerong simana kang Hulyo. Sa ibang nasyon, Iran, pinagbaliwala ang airstrike ang Estados Unidos sa sendang nuclear facility. Business News, Department of Agriculture, at siniba pang dakulang epekto sa presyo nin mga barakalon, naging aumento sa presyo kan krudo nin petrolyo. Health News,
benepisyo kan Sibuya sa lawas, aramon. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga Dracula natong bareta sa lado lokal, ipiglatag na Legazpi City Mayor Alfredo Garbin Jr. ang sa iyang akumplesimiento sirarom kan sa iyang administrasyon sa ginibong ulat sa bayan kasudma sa Legazpi City Convention Center. Tinawanindo ni Garbin ang sa iyang commitment sa serbisyo, transparency asin espersos na kagustuhan na mapauswag ang syudad kan Legazpi. Mientras sa iyang pagpaaram bilang alkalde kan Legazpi, nagsumpa man si Garbin nagsumpa naman si Garbin bilang representante kana Bicol Party List na pinanginutan ni Presiding Judge Alim Almeida kana RTC Branch 7 sa Ibong Nanado. Ginibuban ang inaugurasyon kay Honorable Isham Ismail bilang Mayor-elect kang Legazpi City. Sa pagi kan inaugural address ni Ismail, iyumanin ang sinyal kan pagpuon kan bagong chapter kang Legazpi City na may paglaom, shared vision asin pagpapadagos kan serbisyo sa publiko. Nakipag-coordinar na si 2nd District Board Member Attorney Melissa Abadesa sa manihamiento kang SM City Legazpi manungod sa bagong polisiya kainin na ililipat sa pagbayad kang parking fee sa taas na parte kan second floor kan mall. Sigon sa entrevista kan DCGB News kay Abadesa, ipig-question niya sa manihamiento ang duwang paagi tanganing bako delikado sa mga driver ang sistema. Enot na paglipat kan pagbayad hali sa paglaog kan behikulo pagbayadon na sa nainis, pagpaluwas as sa bisinidad kan mall, asin ang panduwa, araw kan pigibo sa ibang lugar. Sa entrance mismo kan mall, may both o babayadan na nanganing duro-diretso na ang pagpapaluwas o pagpaluwas. Mientras tanto, tinawanin doon ni Abadesa na dahil niya pigireklamo ang bayadan mismo sa parking, kundi ang proseso o sistema para sa pagpapautob gani. Sangon niya naghahalat pa din kasimbagan hali sa Manihantukan Mall ang kinatawan manungod sa suwestyon. Ang mga motorista po, mga bihikulo, lalong-lalo na ining mga manual, magkakaigwasin na kikadipisilan po pagpasakat na traffic. Pag manual po kaya ang sasakyan, grabe po ang pag-estimate na pwedeng mag-cause po iniki aksidente, pwedeng even expert na ang driver, pwedeng mag-atras kung 4 wheels po ang sasakyan. Medyo ma-miscalculate ang paakyat, pwede po ini mag-cause ki aksidente. Ang tingog ni Attorney Board Member Attorney Abadesa sa entrevista kang DCGB News. Mientras tanto, piglinaw mga tugang kan Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC Infectious Disease Specialist si Dr. Analinda Billen ang ipinaluwas nindang abiso manungod sa pag-aktibar sa giraray kan COVID-19 protocol sa BRHMC. Sigon kay Billen, pun Enero sagkod Mayo may mga narehistro na kaso alagad ngunya na bulan in Hunyo nagdakulang bilang kad admission kanasabing helang na sa presente nasa 11 na. Alagad kalaklan digdian mga mild kung kaya pina-home quarantine ang mga ini asin 11 ang naka-admit na may moderate to severe na namamatian na sintomas kan COVID-19. Sigun sa opisyal, ipinaluwas nila ang protocol tanganing ipaaram sa publiko na may pigusunod sindang sistema sa mga maralaog sa BRHMC. Araw kan pagsulog ni mask asin pag-swab sa may mga sintomas kan helang. Sinabi ni Billen na may mga panahon man talaga na mahalangkaw ang bilang kang kaso ng COVID dahil dai man ini totalmenteng na-eradicate. Alaga dai man maabot sa puntong kapareho ka nangyari kan pagpuon kan pandemya. Ipinaluwas niya na sabing abiso tangani na dai makigkig ang mga nagbibisita sa ospital manungod sa mga ipinapautob nindang protocol sa BRHMC. Pagka outpatient po yung pasyente, dadaan sa triage. Doon po sa triage, i-interview sila kung may respiratory symptoms, may ubo, sipon, gano'n. So pag mga ganun po, idediretso na po namin sila sa swabbing area. Kasi ang purpose po nito, bago namin sila papapasukin, kasi yung OPD namin very crowded, ang dami pong tao. So ang point ng swabbing namin, bago pumasok sa OPD, is to make sure na yung may mga sipon, ubo, walang COVID.
Mga produktong agrikultura sa Bicol Region dai apektado kan presyo kan naging aumento sa presyo kan produktong petrolyo sigon sa Department of Agriculture. Angel Mustasa sa detalye. Mantinidong estable ang presyo ng mga produktong agrikultura sa Bicol Region sa ibang kanaging aumento sa presyo ng mga produktong petrolyo panakalihis na Martes. Iniempayag ni Department of Agriculture Bicol spokesperson na Lovella Guarin kung sa iyang sinabi na daiman ni nanotaran sa ilang bantay presyo o price monitoring team na paghiro sa mga presyo o biglaan na paglangkaw sa presyo kanman iba-ibang mga produkto. Sinabi ni Guarin na basada sa idang monitoring, estable ang presyo asin wala ng kakulangan sa supply kan mga rekado sa Bicol Region kung papan mga nakalihis na bulan kung saan itig taong ehemplo kaini ang presyo kan sibuyas na nasa 100 pesos ang kada kilo. Siniguro man ni Guarin na magpapadagos sinda sa pag-monitor asin pagbabantay sa presyo kan manibaybang produktong pang-agrikultura sa mga merkado sa manibaybang merkado sa Kabicolan. Mga nagbag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Oras Pilipinas, 15, makalipas ang alas 6 nin pag-aaga, mga tugang sa GB News Express. Magbabalik kami, makalipas kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline / modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline / modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offer junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ng mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan ng inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ngaming maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolano para omang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat,
at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Webes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. GB News Express. GB News Express. GB News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, alas 6:22 nin morning, pagkonstruher kang deep well as in pumping station sa Hiraya Manawari Residences sa Tabaco City, formal ng pinunan. Detalye kang report ang atugang kay Jomar Bien. Magkakaiguan na talaga ng supply ng tubig ang Hiraya Manawari Residences sa Barangay San Vicente, Tabaco City na haluin ng pigkukulang-kulang sa supply. Ini matapos ng kasudma ng kaiguana kan groundbreaking ceremony kan pagkonstruir kan deep well and pumping station sa nasabing lugar. Ang Hiraya Manawari Residences, iuan resettlement site kan kadakol-dakol, sobra sa 2,000 na mga pamilya hali sa manlaylay na lugar sa syudad kan Tabaco na i-evacuar o pinag-resettle kan lokal na gobyerno dahil tan sa indang mga residensya iyon nasa mga peligrosong lugar. Ang portion kay ni iyon pigkukulang sa supply ng tubig sa rason na daipa talaga kakayanon kan supply kan Tabaco Water District, kung kaya kan mga nakalis na bulan nag-iskusaran lokal na gobyerno kan Tabaco sa pakikipagtabagan kan Tabaco Water District na makatugdok ni pumping station. Ang pumping station susug sa kumpirmasyon ni Engineer Noel Bien kan tawad iguaning kantidad na po kumasumay 7 milyones pesos kung sain ang kabanga kaini iyoan counterpart kan lokal na gobyerno kan Tabaco. Enot naman na pinagkumpirmar ni Engineer Bien na posibleng sa September magiging operational na ini asinday na kukulangon sa tubig ang arin manaparte kang Hiraya Manawari Residences. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB.
Mga tugang kinumpirmar kan Philippine Embassy sa Israel na uminabot sa 140 na Filipino ang nawara ni Nistaran matapos na tamaan ng missile ang sendang harong. Sigon sa embahada, na ibalyo ang 125 mga temporary housing accommodations as in kan Department of Migrant Workers o DMW shelters mantang 15 iyo ang proseso para sa resettlement. Nagpahayag man in voluntary repatriation ang 26 na overseas Filipino workers OFWs mantang sanggatos na Filipino pilgrims as in estudyante ang nainot nang na-repatriate. Maabot man sa 75 na Filipino ang nagkumpirmar para masunod na batch para sa repatriation kan gobyerno. Mantinido sa Giraray ang alert level 3 sa Israel as in posibleng ibaba sa alert level 2 kapag nagpadagos ang marhay na sitwasyon. Ipinagtalaan mga tugang kan Department of Budget o kaya kan Development Budget Coordination Committee o DBCC ang rekomendasyon sa 2026 national budget na 6.793 trillion pesos. Sinabi kan Department of Budget and Management o DBM na resibi na kanyang budget proposal gikan sa ahensya. Alagad sinabi ni DBM na kaipuhan panindang ugidon ang mga programa asin proyekto dahil sa limitadong espasyo pinansyal. Sigon kay Budget Secretary Amina Pangandaman na ang pagrekomendar na 2026 national budget nagtataon ng prioridad sa mga investment sa kalidad kang edukasyon, pangataman sa salud asin pag-upskill kan obrero. Padagos man ang investment sa Build Better More infrastructure program asin sa digital transformation. Piglinaw mga tugang ni Trade Secretary Cristina Roque na daing mangyayaring aumento sa presyo kandilatang sardinas. Inang pahayag ni Roque matapos makahuron ang mga manufacturer nin sardinas. Nagtripon ang mga manufacturer nin sardinas sa opisina kan DTI asin nagkasundo na ang gabos matapos ang konsultasyon na daing price increase para sa canned sardines. Daday pa kan opisyal na wala man in price increase sa presyo kan napigset kan DTI sa sardinas mantang wala nin price reduction pero wala man in price increase. Nagpautob po nin diskwento para sa pampasaherong lunadan as in Transport Network Vehicle Service o TNVS ang haros gabos na kumpanya nin petrolyo. Sigon sa Department of Energy o DOE, nagsimbag ang mga kumpanya para magtaon nin poon piso sa god 5 pesos na diskwento na pwedeng maresibi kan PUV as in TNVS. Siring kan isinumiter na report kan Shell na may piso sa god 5 pesos na diskwento sa PUV as in 2 pesos sa god 3 pesos para naman sa TNVS. Inampagi kan sa endang Public Transport Discount Program para sa miyembro as in bako miyembro kan Go Plus mantang 2 pesos 50 centavos na discount sa gasolina, 1.50 na diskwento sa diesel asin sa PUVs sa pagikan kan kumpanyang Caltex. Sinabi kan Energy Department ng parte ini kan matrayumpo na makipaghuron sa pagultanan kan ahensya asin mga oil company. Partikular na ang pangapuda ninda na magtaon ang mga retailer ng produktong petrolyo sa public utility drivers. Inot nang sinabi ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na day kaipuhan na ipautob ang fuel subsidy kung magpapadagos ang pagbaba ng presyo sa world market na ikinamundo man na nagkaper ang transport group. Nakabitay pamangiraray ang kapaladan ka nagkaperang presidential appointee ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kon matiner sa pwesto o dagos ng halion sa sendang posisyon kasunod kan courtesy resignation. Sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na para pang ipinaluwas sa desisyon ang palasyo base sa rekomendasyon kan nasugo na mag-review kan performance kan mga ini. Kaibahan sa mga opisyal ang daipan na pagdesisyonan ang kapaladan kan mantenido sa pwesto nasin the Special Assistant to the President Antonio Lagdameo, Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity Secretary Carlito Galvez, Presidential Advisor on Poverty Alleviation Secretary Larry Gadon, asin Andres Santino kan Presidential Assistance on Maritime Affairs.
Sa nakalihis na mga anunsyo kan nagkapirang miyembro kan gabinete ang dagos ng hinali sa pwesto dahil dahil nakasimbag sa indang mandato asin serbisyo kan mga Pilipino. Magigirumduman na pinagpasumiter ni Marcos kan nakalihis na bulan in courtesy resignation ang gabos na miyembro kan gabinete asin presidential appointees bilang parte kan komprehensibong review sa performance kan mga ini. Makalihis ang sarong simanang pagpapautob nin big time oil price hike nin 2 beses, lauman ang big time rollback sa primerong simana kan bulan nin Hulyo. Base sa 4-day trading, naglauman na magkakaigwan nin rollback na presyo o na piso, sagod 1.40 kada litro sa gasolina. Mantang sa diesel man, pwedeng magkaigwanin 1.60 sagod 2 Gs kada litro. Biglaw man ang rollback sa na 2 pesos sagod 2.20 kada litro para sa kerosene. Bigkonektar man kan Department of Energy Oil Industry Management Bureau ang nakatala na big time rollback sa masunod na simana sa pagpapautob nin ceasefire sa pagultanan kan Iran asin Israel na pwedeng magpababa sa pressure sa supply nin petrolyo. Biglaw man ay anunsyo kan mga kumpanya nin petrolyo ang opisyal na presyo nin mga produktong petrolyo sa Lunes asin magiging epektibo sa Martes, Hulyo 1. Magbabalik kami mga tugang makalipas po kan mga patalastas. GB Oras sa Pilipinas Express. Alas 6:30 na po nin aga. GB News Express. News Express. GB News Express. Ang BDO ang nandito para sa inyo. Mag-deposit para sa ipon. Mag-loan para sa pangarap. Tara na sa pinakamalapit na BDO or BDO Network Bank branch sa inyong lugar mula June 2 hanggang July 18, 2025. BDO. We find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. GTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights reserved. Punta na sa pinakamalapit na BDO or BDO Network Bank mula June 2 hanggang July 18. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Piraca Tanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaari
Maasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Canoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Kaya ano pang iniintay nyo? Ang love ng moment going shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. GB News Express. GB News Express. Mga tugang panagos kita ngunyan sa mga darakulang bareta sa luwaskan Pilipinas. Bareta International. Binaliwala po kan Supreme Leader kan Iran ang ginibong airstrike kan Estados Unidos sa sendang nuclear facilities. Sigon kay Iranian Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei, nawarang anuman na nakamtan ang Estados Unidos sa sendang ginibo kung sa inday na atraso ang sa indang nuclear program. Mientras na ang ginibo nindang pagbalos kan Iran sa airbase kan US sa Qatar, nagrehistro din grabing danyos. Ipinaluwas kan Iran ang pahayag kan sa indang Supreme Leader matapos na ipag-urulyo kan Estados Unidos na napugulan nindang Iran sa nuclear ambition kay ni. Ang Iranian Supreme Leader nagtago sa bunker asin maabot sa 2 semana kung kan magsikad ang pag-atake sa enda kan Israel. Irawan nindon kay ni na exaggerated nin marhay ni Trump ang pigasabing airstrike na ginibo kan mga ini. Business News. Siniguro po kan Department of Agriculture o DA na wala pang nahihiling na dakulang epekto ang pagitaas kan presyo nin krudo at petrolyo sa presyo kan ngunyan kan mga panginot na barakalon sa mga saudan. Inang siniguro na Assistant Secretary for Special Concerns and Official Development Assistance as in spokesperson Engineer Arnel de Mesa, matapos na itaas na nin maabot sa 5 pesos ang presyo kan gasolina, mantang daiman na mamatian sa mga agricultural products sa ngunyan. Sinabi niyang puon kan makaaging aldaw, wala pa man na nahiling na dakulang pagbabago ang pagitaas kan presyo ngunyan kan mga barakalon apisar kan 2 beses na pagitaas kan presyo nin gasolina ngunyan na simana. Kasunod kay ni siniguro man kan departamento na daini aprobitsaran kan mga retailers lalo na namatian sa transportation sector ang dakulang aumento sa presyo nin gasolina. Sinabi niyang padagos ang sa indang koordinasyon sa mga lokal na gobyerno, sa mga pulis, asin iba-iba pang mga kooperatiba, asin asosasyon para masiguro na may nakabantay sa mga retailers na pwedeng abusuhon ang sitwasyon na magkaigwanin bigla na pagitaas kan presyo. Apera digdi siniguro man ni Demesa na nakamonitor man ang sa indang ahensya sa mga bagsakan kan mga produkto, asin pagmanehar nin full coordination sa mga biyaheros para maaraman man kan DA ang magiging paghiro sa presyo ingkaso. Mantang abiso niya sa mga parabakal na kabisaduhon asin aramon ang presyo kan mga barakalon sa mga saudan, matanganing maiwasan ang abiso o abuso kan mga retailers. Padagos man na namumonitor kan ahensya ang hiro sa presyo, tanganing tulos na ma-check kung tama ang presyo na pigbubugtak kan mga retailers sa sendang mga produkto. GB News Express. GB News Express. Health news. Mga tugang, aramon ta daw ang benepisyo kan sibuyas sa lawas. Kaya aram ko ng benepisyo kay niya. Specific to gari, iba man na. Aramon ta daw ko niyan sa istorya ni Pading Mar de la Cruz. Good morning, Pading Mar. Good morning, BB. Ordinaryong ingrediente sa mga masiram na isira ang sibuyas, partikular ang mga mahilig sa pagkaong Pinoy. Alagad sigon sa mga health experts, dakol palan ang benepisyo kan sibuyas sa satuyang lawas. Sa pag-aaral nagluwas ng sibuyas, may quercetin na nagakatabang sa pagkontrol ng blood sugar. Sigon sa mga eksperto, igwang antioxidants ang sibuyas na nagtatabang tanganing
makaibitar sa cancer as in diabetes. Suportado man kan maniba-ibang pag-aadal at marahay na kakayahan kaini na pababaon ang tsansa kanailang sa puso. Natural na mayaman ini sa prebiotics na nagkakatabang para sa digestive health as in sigun sa mga eksperto sa salud na tamang-tama man na pirming ining gamiton bilang panganot na putahe sa mga pagkaon dahil sa sibuyas makakasiguro ka na sa imong isira bagusan ng basta masiram kundi magiging masustansya pa. Health News Pag News by Smart Dila Daiba. Thank you, Paring Mar. Yan po ang beneficyo na darakan sibuyas. Nasa linya po ang Pag-asa, mga tugang sa kamugtakan kang panahon, kasabay si Melvin Almuela, hali po sa Pag-asa South Northern Luzon Forecasting Center. Sa inyo na petsa, Hunyo 28, 2025, saldo ning Sabado ning pagkaaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Southwest monsoon o paros kang habagat ang nagka-apekto sa Kabisayaan, sa Kamindanawan, sa Central Luzon, sa Southern Luzon at sa sulno pang parte kang Northern Luzon. Mantang ligdis sa Kabikulan, magiging bahagya mapanganuron sa kung mapanganuron na kalangitan na may mga pulo-pulo mga pag-uran o pagkikilat pagdagulgol. Dulot kang paros kang habagat. Ang paros ay maluya sa kod moderato na hali sa sulnupan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabikulan magiging banayad sa kod sa moderato ang pag-ukol. Tinatayang agwat ning temperatura tigil umang poon 25 sagkod 32 grados sentigrado. Asin ang aldaw ay nagsirang kasubagong alas 5:21 ng pagkaaga. Asin masulnop at yan alas 6:15 ng pagkahapon. Inisunod bin Almuela, reporting live, halidigdi sa DOST, Pag-asa, Ligas. Mga tugang nga detalyes kan mga darakulang bareta kanal daw digdi po sa GB News Express. Sa pangaran po ka nagsurat kan bareta News Director Mar de la Cruz. Katuwang mga tugang si Jenny Balyaran asin si Nicole Ann Gloriani. Ini po ang GB News asiring man ang report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa Luas. Tendong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Experience the best student life sa University of Nueva Cáceres. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon, makabagong learning modalities, modernong facilities at mahuhusay na teachers para maging future ready, work ready at life ready ka. Patunay niyan ang magagaling na alumni, board passers at top notchers at ang mataas na employment rate. UNC is your best bet. Enrollment is ongoing in all levels for the school year 2025. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwanaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ang BDO ay nandito para sa inyo. Mag-deposit para sa ipon. Mag-loan para sa pangarap.
Tara na sa pinakamalapit na BDO or BDO Network Bank branch sa inyong lugar mula June 2 hanggang July 18, 2025. BDO, we find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. GTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights reserved. Punta na sa pinakamalapit na BDO or BDO Network Bank mula June 2 hanggang July 18. Now open for enrollment. Ago Medical Educational Center, Bicol Christian College of Medicine, AMEC BCCM, is pleased to announce that enrollment for school year 2025 to 2026 first semester is now ongoing. Build your future in the field of health and medicine. We proudly offer the following degree programs: Doctor of Medicine, Master of Science in Public Health, Bachelor's degree in Nursing, Midwifery, Radiologic Technology, Medical Technology, Psychology, Biology, TESDA registered vocational programs, 3-year diploma in Healthcare and Management, Emergency Medical Services NC2, Food and Beverage Services NC2, Trainers Methodology, Events Management Services NC3, Bookkeeping NC3, Barangay Health Services NC2. Scholarships and discounts await you. High school graduates with honors can receive up to 100% tuition fee discounts. With honors, 50%. With high honors, 75%. With highest honors, 100%. Entrance scholarships for medicine students, summa cum laude, 100% tuition fee discount. Magna cum laude, 75%. Cum laude, 50%. Why choose AMEC BCCM? We are recognized as a top-tier medical school in the region, consistently producing board exam top-notchers and world-class healthcare professionals. Secure your future in the medical field. Enroll now at AMEC BCCM, where excellence in education meets a passion for service. Also offers dentistry. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ng mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan ng inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa indong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ng mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Maradangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Nagdadalo pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Basta Morning, Henry M. Sige po mga tugang sa itong programa sa DCGB Morning Hirit po ini. Ngunyan pong aldaw na ini mga tugang ni Sabado. Ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing magbangatay kay pan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para sa salud asin proteksyong kang atay. Asin siring man, mga tugang, ang Silimarin kang Liver Aid sarong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Saralo na pag-inom kang Liver Aid pwedeng mabawasan o pwedeng
katabang para mapugulan ang paghubag kang atay. May bisyo man o wara, mahilig man uminom o dae, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Alright, sige, implemented na po siya sa SM. Iyon na nga na, supig ang alasan ko kasubago eh. Salamat tabi dito sa texter ta. Kasubago, igwa akong nababasa ang news item na pig-suggestion ni board member Melissa Abadesa. Pero so pigataram niya, igwa ng implementation sa SM. Deko masyadong nakukuha. Anyway, basta na ta. Kauro nung tagiraray tabi si attorney, board member Abadesa. So, di ko alam kung sa pigatara. Anyway, di ko kaya nang aram so istorya. Dayang kita sa Manila. Pero may point ka po dyan, ining texter ta. Nangyari dyan sa SM, nahilkawrong nahasabat ko si Ma'am Claire na Hariri. So, sa taga-SM, official. Gari, ang parang kang kamot ko dyan, iba nata daw yun eh. Ibang parong ang kamot ko. may nakaputan akong ibang parong ang kamot ko. Yung mga ang pagsakat mo sa isip, bayad, di ba na baga sa roof deck? Di ba? Sa taas na eh. Ako sa iling ko, medyo nabubuwas-buwasan so kwan dyan sa palit. Dati ka nang bayad dyan sa baba, palibot talaga kang SM. Minakwan yan, mina-file up ang kwan dyan, ang pila kan mga bihikulo. Digi sa may ICR, digi sa may Yasiano, duman sa ibong, hanggang na duman sa may traffic light baga, sa may dating si oil, yan paminsan, yan. Pero, kang ginibon ninda ito na ang bayad duman na sa roof deck ninda, gari, okay man, sabi pa ako nagduduma, nagkwan, nagkaon kami kan sarong aldaw, garo hapon ito na Domingo, matawon dyan pag-arugan hapon, dahil yung masyado, anyway, sige, dahil ko aram kung ano so punto, mga tugang kan plano. Buda, parti ini kan, kahit nandun man ko, nag-ururon kami kayo ni, di ba? O, si Manong Rick, o. Ila Manong Rick? Hello, Manong Kumusta? O, di ba rin naman mo sa ururon ta kayo tungkol sa SM, nayaon sa taga-SM? Iya, tabi. Oo. Tapos, kung marumduman mo man tabi, ang suwestyon ta, ang pagbayad, duman na sa pagluwas. Yes. Pagluwas na tabi. Pagluwas, Ang tiga-punto po ni board member Abadesa, kaya yao na baga sa taas ang ang sa roof deck, opo. Ninda, opo. Nagpa-pile up po ang auto digdi sa Pasakat baga. Sa Pasakat, okay. Sa Pasakat, sa Tinampo mismo, palawag sa SM, sa loob na mismo kang SM. Delikado po ito sa mga supasakat bagang manual ang transmission na baguhan na driver. Pwedeng umatras ka mananggad. Migo ako talaga, di ma-handbrake ka baga, di? Kung naka-full stop ka, ma-handbrake ka para di mag-atras. Pag uminabante ka, ang gigibo ko kaan, naka-handbrake, pag nagsilinyador ako, saka ko release ang handbrake. Takon di mananggad, ma-atras ka. Iyon dapat iyo sa punto. Pero kung baguhan kang driver. Dipisilon. Iyo. Nagmangno ka man. Tapos, itong mga motor bagatabi, pagtangad, day ka makabalansi kitultol. Iyo man ang gada din. O kaya daw. So punto pala. So sa laog na mismo kang SM. Nasabutan ko na tabi, Migo. Nasabot. Iyo man ang gada. Maski kita tatao na maghaloy na kita nagmamani. Pag naka-stop kang pasakat, may problema talaga pagkabante. Iyo. Magkausang diskwido Iyo. tabi. O, yan ano suggestion tabi? Ano yan, Mano? Ang day ko na ko aso. Pero araw mo, tama man ito na. Mas madagyan sa pag... Pigpo-point out nila, araw ka to, gusto nila liwaton. Ang punto ko man, ibalik ka duman sa question ta na pagluwas na pagbayad. Anyway, so pababa, gari mas maray. Naka full stop ka pababa. Gari mas maray ito, di ba? Oo.
Mas sa maray ko. pagluwas sa Singilon, papababa na. Oh, taduman iyo, di mananggad. Tama ito sa nagluwas na rurunta kang inot. Mas dito problema na kimasyado kumpara sa pataas ka, na ma-stop ka. Yan, opo, iyo po. Yan, okay, good. Iyo man sana, iyo Sige man man, salamat salamat. Alright, yan, okay. Ang asub now, iyo, nasabutan ko na mananggad. So, mas kisas kung saan ka yun, pag bako yun nagmamaniho ka man yun. So, ito mo na pick up ade. Pag apod ka baga kan mga kampanong subida, pag nakasubida ka ngaya, di ba? Pag ministop ka talaga, may problema ka kung dahil ka pa expert sa pag-drive. Ako ang tekniko ka yan, di manual baga. Pag nakapataas ka, ang tekniko ka yan, kikambyo ko ng primera, tapos siyempre mabalance kan silinyador buda kan so clutch, so gas buda clutch. Sabay ko na yun na release kilo so handbrake. Yan. Dahil ka matras pa, dahil ka matras. Hello? Hello, Mano? Amigo? Medyo ignorante ako dyan sa scam. Ano tabi ang gustong sabihin mo niyan? Ang bayad sa doon sa pinaka-top, tapos roof deck, pero sa pinaka-ibabaw, paglaog mo, duman ka mabayad, yan duman sa bayadan. Yeah, nagputol-putol ko garing migo. Kaya lang, yun, basta ito, kaya mananggad, kung halabaw na ang pila, may naabutig di sa hagdaninda, itong pasakat talaga mananggad. So, after makabayad sa roof, mapark ka na, pagkabayad mo, mapark na ika. Mas Oo. Nagwara-wara ka tabi, amigo. Sige, mas maray tabi na ang bayad, pagpaluwas na lang. Iyo, maski pababa ka, maski magpila naman sa taas pababa, gari mas okay man, mas maray. Iyo tabi, paano kung halimbawa manual na auto mo, tapos may problema pa ang clutch niya? Ni correct. Sigurado yan, aksidente yan. Aksidente, tama man, aksidente. Iyo, so pwera naman sa skill kang driver, baka may problema sa auto. Saro pa yan. Kaya mas maray tabi itong pababa talaga. Yes. Kumbaga sa preno lang ang alalayan mo Preno, pwede ka nga mag-handbrake actually. Di ba? Okay. Tapos sa roof pa, mas maray itong pababa ka na mabayad. Kadak na mga kanagad yan sa SM, maruluwas yan, basog. Ipaunog mo naman ako muna na aga. Pero tama ba kuya? Tama ba ga? So, saro yan sa paa, na maiwasan ang road rage. Yes. So, medyo mahiwas. Medyo maray ang pag-iisip mo. Magugutom ka man ang... Okay. Good morning. Salamat. Good morning. Paulog naman ako ni Joker naman mo niya na aga. Iwan na nga, pag-gutom ka. Dakulang ka, iwan mo. Okay, bueno, tabi mga tugang abang-abang na lang kung ano po ginibot ang live coverage sa tuyang social media buda sa radyo kasuhapon diyan tabi sa Legazpi City Convention Center para sa ulat sa bayan ni Mayor Alfredo Garbin Jr. buda po ni oath taking ni Mayor-elect Mayor Isam Ismail, di ba? Tabi, ngayon pong aga, same delivery po kita, mga tugang sa sendong mga harong, oath-taking man ni Governor Noel Rosal, dyan po sa Albay Astrodome, no? Pero magayon nung sunod ng kung report ka sa bago, ugari, si Karen nagbalik ugari, magayon nung sunod kung report ka sa bago na sa, ugaring Karen, ulita do tabi itong report mo, magayon nung sunadangog ko na ang welcome remark si Governor Didayco. Buda may sa mga board members, buda sa iba patabi na mga elected officials ta Salbay, iraon po duman mga tugang ngunyan aldaw. And yan tabian, yan tabian mangyayari ngunyan. Kaya ilingon tatod tabi kung ano ang
sitwasyon. Tagaringon niya na aga, may misa muna si Bishop Joel Bailon Gayod, giraray sa mga misa. Dandang ko sa report ni Karen Tapos, pagkamisa, formal na pong mapuon man mga tugang an programa. Yan. Mahiling ni Don Todd sa tuyang Facebook. Pura sa iba pang mga pag-iribang report. Sali po dyan sa luwas. Tayo duman si Angel na Mustasa. Kaya magayon ang nailing natong sitwasyon. Sana po, diretso na ini. Hello? Hello, BP. Morning. Direction Davi, Vice Governor, bako Governor. Pero numot mo na. Sorry. Governor Didayko. Vice Governor Didayko. Yan. Vice Governor Didayko. Siya welcome remarks. Governor na yan. Sa masunod siguro, Governor na yan. Aba ko magsugpon sa'yo mo, latuson takay na sarawayon ka. Papasugpunan muna naman ako. Ako, perception sa NBP. Bako man maraw. Ay, sa bagay, di man kimaraot na mag-isip. Termino ni Gumnoel. O di siya. Yan. Gere. Sarawayon ka na. Salamat. Okay. Di ba masensyon kita doa? Baka madiskuido kita. Okay, sige. Salamat. Alright. Okay, di yun na po yan. Ang ma-welcome remarks, sabi ni Karen sa report niya, si Vice Governor Didayko. Yan, magayon nun baga. Diba? Na arog tabi ka na kaya ang sitwasyon. Alas 7 na ugaring. 7:30 na. Ay, 7:30 na. 7 o'clock na. Mga morning heritors. Baby, when I met you, there was peace unknown. I set out to get... Okay na ko dyan. Tapos na sa live ko dyan, Okay na sa live ko, tabi. So, liver aid ko. Bueno, mga tugang, maparam na po kita. Masunod na. DCGB, Barreta, alas 7, kasabay si News Director Mar de la Cruz. Siring man ang report kan o kayaan mga sitwasyon sa tuyang kapalibutan. Unyang pong aldaw, nin Sabado. Thank you. Goodbye. Tapos na ang programa. Mga tugang, ini po ang lalaking hindi inuumaga. Si Henry M. Diyos mabalos po sa Endogabos. God is good all the time. Mabuhay. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources